Assam sorkar pen hum 34 acharli hem inghapon pupo alam klangtang. Sodak abirta. Kenangsot abirta Malong News kelang atum aphan isi sodak abirta. Assam sorkar ahin pen hum 34 a-school mate charli hem ingkirponpo. Jasemet pining aningkan matric asatlang along inut ta ke-un-edet ajok. Jasemet Karbi Anglong along ta hum 7 lapen Nijang Karbi Anglong along ihum a-school sorkar atum inghapponpo. Lasonsi Cachar jila pen hum pho, Jorhat pen hum pho, Lakhimpur pen hum ni, Nagaon pen hum ni, Goalpara pen hum ni, Dhubri pen hum ni, Kamrup pen ihum, Dibrugarh pen ihum, Golaghat pen ihum, Hailakandi pen ihum, Kokrajhar pen ihum, Nalbari pen ihum, Chirang ihum, lapen Darrang jila ihum sorkar atum inghapponpo. Lasonsi Karbi Anglong pen Okereng High School, Jaipong High School, Inglongkiri High School, Howraghat Bodo Medium High School, Deopani High School, Diphu Night School, lasonsi Nijang Karbi Anglong pen Menmiji High School haihui henlo sorkar pen kanghapponji. Non amat la high school kanghapponji aphan sorkar atum sikdang bomtanglo. Athe kacharli abang ave, inut banghini dota satlang pa-undun thekthe pulote a-school ahem bipon ta kopi ale pusi Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen lamthe paklangpontanglo. News Desk Report, Malong News. এটা নাথাকে, সেইখনতো স্কুল হ'ব নোৱাৰে। শিক্ষক নাথাকিলেও স্কুল নহ'ব, ছাত্ৰ নাথাকিলেও স্কুল নহ'ব। গতিকে যদি য'তেই ষ্টুডেণ্ট থাকিব, তাতেই স্কুল হ'ব। যদি ষ্টুডেণ্ট নাথাকে, তেতিয়াহ'লে শিক্ষকক দৰমহা দি কি কৰিব? আপোনালোকে স্কুল বুলি কওঁতে স্কুলত ছাত্ৰ আৰু শিক্ষক দুয়োটাই লাগে। যদি এটা নাথাকে, সেইখনতো স্কুল হ'ব নোৱাৰে। শিক্ষক নাথাকিলেও স্কুল নহ'ব, ছাত্ৰ নাথাকিলেও স্কুল নহ'ব। গতিকে যদি য'তেই ষ্টুডেণ্ট থাকিব, তাতেই স্কুল হ'ব। যদি ষ্টুডেণ্ট নাথাকে, তেতিয়াহ'লে শিক্ষকক দৰমহা দি কি কৰিব? আপোনালোকে স্কুল বুলি কওঁতে স্কুলত ছাত্ৰ আৰু শিক্ষক দুয়োটাই লাগে। যদি এটা নাথাকে, সেইখনতো স্কুল হ'ব নোৱাৰে। শিক্ষক নাথাকিলেও স্কুল নহ'ব, ছাত্ৰ নাথাকিলেও স্কুল নহ'ব। গতিকে যদি য'তেই ষ্টুডেণ্ট থাকিব, তাতেই স্কুল হ'ব।